Katong stick dito. Good afternoon, guys. Gubot kaming duha, guys. Katong saging guys oh. Timo-timo lang tag saging, guys. Kaya wala tayo palit og bugas. Ako, aman na! Kanamo to lang na ako ah. Mahulog man. Init man, guys. Kahit man oh. Kaon tag buti sa saging matikaan, guys. Di naman tako tag bugas sa Edmond, kaya football man. Kaon lang ta saging. Init eh. Sunod ani kay bilinghoy. Tanong tag bilinghoy. Ah, ini pa. Sa so, ni pagkaon saging na, guys. Init pa kayo. Okay. Kaya mo yan. Pilit. Balik pa rin ko. Dili na kayo init, guys. Oh. Ah. Wah, Init ko. initing. Initing. Init kunting. Balag pobre, guys, basta di mapas mo. Balag saging basta labing. Kamera may bugas, guys, kadag ko nakignaw. Mga plato. Mga sukaranan. Napay akong tiyan, murag nakalamoy planggana. Di ako ay, marag bitin ka to ng Julin. Good, good. Ingat kayo. Okay. Apa dah tu? Sakto na na. Bye.